Hanshila zanglei. Ina hanshi rumkahai. Pheira theine 90 rupees. Hanshi hina 80 rupees. Na ayangthei akao. Na yongchak athā. Na ramwui kasāda katuk. This is 45 rupees. Hina yende makao. Hanshi kapok. Hina fresh tin fish. China shoiphum, 50 rupees. Hikhi anang kam theilei. Yongchak na me. Hila khi lam theilei. Hila khi da. Yongchak amandi. Hina ayangthei. China hina yendem. Hina hanahan. China ramwui kopi la zanglei, soft sāmeida. Anangwui pa chilei. Shuina shomri. Hina tapor ana. Hina, khine, pipi ana, pipi han. Pheikao zanglei. Pepper no? Green pepper la hi. Hi green pepper de hi. Rok anui na khanai best. Chili umrok akao zanglei. Yendem section. Papaya soup. Pumpkin. Pumpkin zanglei. Hina pumpkin section. Hina instant ngari. Ready to eat instant ngari. Section. Ha? Hina shoibumwui pickle. Sunflowers. Fruity. Fish. Rimnao teokha zanglei. Coca-Cola. Heine. The Mimi section, Mimi. Singju. Hina khita rice cake. China papor zanglei. Hina waiwai zanglei. Hina singju wui items bing. Fridge li sangkahaine. Ayangthei kathā khimena kachungkha zanglei. Azingnina ayangtheina zanglei. Pipi na. Pipi na chi zanglei. Kopi masoi. China kopi la zanglei. China atheina. Charda la zanglei. Hina marumrang, charda wui marumrang. Hina John na charda shangli. Nervous sālei, John charda. Amang kap dina. Biscuits, morei athei, sunflower, mangyawui khimei zanglei. Ngari zanglei, sengmai ngari. Eco toothpaste, biscuit, biscuit, soaps. Hina Amei Chimking nei, hina dukan hiwui mapu. Hina preiva nei, chata shem lei. Dukan sai ringphā nikle. Ai, ringphāda leiya. Ringphāi Bangalore hili North East naobing kachungkha pamda lei. Apam hiwui hanyur adjust masākhuirar mada ithumna ramwui eina flight eina Korea li chithumlaga hili yor sānei. Laga nashiwui dukan hi kali lei? Hi Bangalore wui city alungli leinei, Austin Town ko apam hi. Landmark? Landmark hi Iyengar Bakery dala thei, kala Full Gospel Church wui ngarepsangli leida khalei main road li lei. Ningshinaire.